Есышьыжь асааҭ 6 рзы Аҟәатәи атроллеибустә парк аҟны русура хацдыркуеит аа-троллеибуск. Дара аус руеит хырхарҭак рыла. Шәааи нас еилаҳкаап, иарбан уадаҩрақәоу русура аҟны ирԥыло. Ҳазҭоу аамҭазы Аҟәатәи атроллеибустә парк аҟны иҟоуп 16 троллеибус. Урҭ рахьынтә 11 рҟынӡа аус руртә иҟоуп, аха рныҟәцаҩцәа разымхара иахҟьаны аа-троллеибуск роуп аус зуа. 11 троллеибус раушьҭразы 32-ҩык рныҟәцаҩцәа ыҟазароуп, аха иахьатәи аамҭазы аус зуа 15-ҩык роуп. Ҳаҳҭнықалақь аҟны хырхарҭак рыла атроллеибусқәа ныҟәоит. Аҳабла ҿыци аџьармыкьеи ирыбжьоу троллеибуск ауп. Ажәытә ҳабла аџьармыкьа рхырхарҭала иныҟәоит ҩба. Иара убас Алашарбага аҳаблатә Ҳәыбын хтроллеибуск аус руеит. Атроллеибус ахәԥса 5 мааҭк ыҟоуп. 6 рзыҳәан иҭыҵуеит. Аӡынра асааҭ 10 рҿынӡа аус руеит, аԥхынра 12 рҿынӡа аус руеит. Иаҳҳәап, нас, ажәлар рыбжьара иҟоуп агәынамӡара асааҭ 7 рнаҩс, уахынла иҟаӡам атранспорт ҳәа, аус руҵәҟьома асааҭ 10 рҟынӡа? Рыцҳарас иҟалаз, абри уажәы алашара, нас ишәымбои, лассы-лассы ана идырцәоит, ара идырцәоит, аграфикла, убри иахҟьаны уажә ҳарҭ аподстанциақәа ԥшьба ҳамоуп. Арҭ аграфикқәа зны ана идырцәоит, зны ара идырцәоит, убри иахҟьаны аҭагылазаашьа убас иҟалеит, ара изымааиуа. Убри аҟынтә уажәтәила асааҭ 7, ара уажәы ҳдиректор ҿыц авидеогьы ықәиргылт, нас, аводительцәа заа иҭалар, иҭамларатәы, нас, аконтроль ҳәа уҳәозар, иҟауҵаратәы, егьырҭ, аха. Амуниципалтә унитартә наплакы Аҟәатәи атроллеибустә усбарҭа аусура имаҷымкәа ауадаҩрақәа ацуп. Раԥхьаӡа иргыланы уи аԥсҟы зкәыруа алафахәы ашәареи атранспорт аиҭашьақәыргыларазы иҟоу ахарџьқәеи роуп. Аха еиҳагьы иҵарны иқәгылоу зҵаароуп акадрқәа разымхара. Апроблемақәа маҷхом иҟоу, ахныҟәгара азыҳәан аԥара идҳарҳауала ахатәы ҳхала ҳа ҳазныҟәгаӡом. Бзиашәа ақалақь ахадара ацхыраара ибзианы иҳарҭоит, азапчастьқәа ахәара аума, иаулафахәы азыҳәан аԥара, значит, иаҳзымхо ихадырҭәаауеит. Ацәаҳәақәа ажәит, атроллеибусқәа ажәит, атроллеибус, значит, иара срок службы ҳәа 10 шықәса роуп иҟоу. Атроллеибусқәа ирхыҵуеит уажәшьҭа 12 шықәса. Урҭ ирыхәҭоу аремонт ҟауҵозар, иҵегьы ибзианы аус руан, аха ирыхәҭоу аремонт аҟаҵара азыҳәан аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Уи, ишԥасҳәари, амаругақәа аҭахуп, иҟазҵода аҭахуп. Атроллеибус аԥҵара аҭоурых аауеит 1880 шықәса раахыс. Ари атранспорт аиқәыршәара аидеиа рызцәырҵит ҩыџьа аишьцәа Вильгельми Вернери. Ажәа атроллеибус англыз бызшәа аҟынтәи иаанагоит еихамҩада иныҟәо. Раԥхьа ицәырҵыз атроллеибусқәа ахыб рымаӡамызт. Адунеи аҟны зегь раасҭа ижәытәӡатәиу атроллеибусқәа Ҟрым иныҟәоит. Ҳтәыла аҟны акәзар, раԥхьаӡа атроллеибус аныҟәара иалагеит ажьырныҳәа 13, 1968 шықәса рзы. Усҟантәи аамҭазы атроллеибусқәа рхыԥхьаӡара еиҳа ирацәан. Мышкы 36 троллеибус рҟынӡа аус руан. 1965 шықәса рзыҳәан абри атроллеибус иазку аинститут Харьков иҟоуп. Убра сцан саргьы, Колбаиа Леонид Ильич ҳәагьы дыҟан. Убри шықәсык са саԥхьа далгеит. 65 рзыҳәан ара данаа, усҟантәи аҳәынҭқарра аобком ҳәа иҟаз ирабжьеигеит, Аҟәа атроллеибус бжьаҳҵар цәгьаӡам, избанзар ари аԥсшьарҭа, ну, курортный сезон ҳәа шыҟоу еиԥш, троллеибус экологически чистый вид транспорта ҳәа абри иахҟьаны ирабжьеиган, аргылара иалагеит. Сара усҟан аус зуан Ашхабад, нас абри аушьҭымҭа аламҭара азыҳәан арахь исыԥхьан, ара сааит, аусура ҳалагеит, атроллеибус бжьы, нас, актәи, раԥхьаӡа аныҟәара ианалага, ажьырныҳәа 13 рзы, 68 рзы шықәса рзы. Атроллеибус арныҟәцара аҭакԥхықәра ду ацуп. Уи аԥсҟы зку еснагь агәҽанызаара ааирԥшлароуп. Дызну амҩа анаҩсангьы атроллеибус цәаҳәақәа дрыцклаԥшлароуп. Иара убас апассаџьырцәа хылаԥшра риҭоит. Ажәакала, арныҟәцаҩ имазароуп ачҳара ду, аха зегьы ирхадоу иус бзиа ибозароуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.